Tartust pärit ja praegu Suurbritannias õppiv Gregor on Eesti ujumise tuleviku lootus. Sel aastal on Gregor püstitanud 13 Eesti noorte rekordit, 12 juunioride ja 4 täiskasvanute Eesti rekordit. Gregoris sai ka esimene Eesti ujuja, kes seisis Euroopa noorte olümpiafestivalil pjedestaali kõrgeimal astmel. Põhjamaade noorte meistrivõistlustelt tuli ta tagasi 7 kuldmedaliga. Treener Kaja Haljaste sõnul on Gregor realistlik unistaja. Kui sageli peavad treenerid õpilasi tagant torkima, siis Gregor ei anna treenerile hõlpu.